Mbak Nana berani? Tadi makan di sini. Berani lah. Mbak Nana. Berat gak? Ini namanya Alex. Alex baru 3 tahun. Ah, 3 tahun deh, kamu kayak Meka. Meka 2 tahun. Mau 3 tahun Meka tuh. Kamu siapa pegang? Ade mau pegang? Masih makan enggak? Masih makan Mbak? dah. Mana? Kayak Mbak Iya tuh. Masih makan Mbak Nana? Oh, sama kulit. Mau Nana tuh tuh. Boleh. Boleh. Dikupas sendiri, dikupas. Iya ya. Dikupas. Oh. Oh, bisa dia kupas, Dek. Sama kayak kita mau Namanya Alex. Namanya Alex. Oh, siap burung mamau. Ngurusin tangannya. Ini yang migration tuh bukan sih? Iya. Iya, siapa namanya Yang nih? kabur itu. Siapa ya? Frank enggak? Bukan. Pegang aku ke Ya Nana. Frank namanya, Frank. Bukan. Lurusin Mbak Nana. Wah.